alani anak haholongan ni roh. Ni akka bangso parbegu gari bangso na sumadda au na sotumadda mangoloyao merus do akka anak ni napulik marga jala akka hitir do nasida ruar sian partono batoan nasida debatado silehon akka partubolon tuau dohot papatuhon akka bangso tuau. Dibaheni pujiokku maho ale Jahoba di tonga-tonga ni akka bangso parbegu jala edehonok kuma guarmu. Ima sahatna martua doakan atau mangihon hatane debata jalano peopsa. Amin. Marede mahita sian buku de nomor 117 ayat sada dot ayat tulu. hati dakko maha taha porsiatai songon ni hati dakko ni dong atas saha porsiaun di sadok portibion rap mahita mandok au porsia di batal Jehoba ido ama pargogo nah satu dosan natu mepalangit doh tano au porsia di Yesus Kristus
anak ni debata Jahoba na sasadai, imanan tubuhon ni si Maria, nagabagabeon si Anton di perbadia andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mati tarpajal do ibana di hawa pinarsilang, na tua-tua na toru dong ditanom, na mulak mangolo diari patuluhon, na mana. Lahudul tisyamun dari bata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disimai bana, manghumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea diton di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato paniala Kristen akka na badia, dohot dihasan dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema kor lansia.
tabegema titing namasa doh nanaing pamasaon di huriata. Dia muamanami dotina nami, songon tikting nama ragam di hari Minggu 15 Februari 2026. Na perjolo guarni minggutta sadarion ima minggu estomihi ima saihoma gabe partano batuaku sian pasal mentol sada ayat 3b. Topik ni minggutta sadarion ima marsangap Yesus di atas dolo. Nomor 2, sermon parhalado. Di hari Selasa 17 Februari 2026, sermon parhalado masohot. Poin 3, amplop iuran diakonia sosial. Di Minggu Sadarion, Minggu 15 Februari 2026, patupauta do papungu amplop iuran diakoni sosial dalata lahu manupahi ulaon parasirohaon di huriata. Tapasatma ditiki napa pungu pelian paduahon hita tujolo alani tatupahima di bagasan lasni roha marharoan sian hapor seweta. Poin 4, daknadak na sorang. Di hari Kamis 6 November 2025 na salpu di babasahon tuhatta dosa dadak danak boru di keluarga B nainggolan boru pangaribuan nama ringanan di tipar Cibeber Weksada. Hipas dodak danaki songoninang natorasna di pasutuhan manasida. Poin 5, ruasna tambah. Ruasna pindah. Membuka sian sadarion Minggu 15 Februari 2026 ia keluarga A. Freddy P. Simangunsong delima boru hutasoit dohot opat halak yanakon ninasida nama ringanan di pojok utara sian wektulu dang be ruasni huria HKBP Cimahi Jalan Lurah sialanunga pindah huria tu gereja HKBP Jaya Mukti Resort Jaya Mukti. Poin B, Mariam Boru Siregar nama ringanan di asrama basis Jalan Sudirman nomor 31 F RT 2 RW 14 Weksada. Dang B ruasni huria HKBP Jalan Lurah sialanunga pindah huria tu gereja GMS Jemaat Bekasi. Poin nomor 6, periodisasi seksi. Di bulan Maret 2026 marujung mal kepengurusan AK seksi na adong di huria tahun. Sialani dipatupa pemilihan ketua dohot pengurus seksi tu periode 2026-2028 na diuluhon di ketua dewan. Begitu libur sermon week. Di mingguon masohot do partangyangan manang sermon week. Alai parguru malua dohot PHD kategorial masuk manghuton na biasa. Poin nomor 8, konserut tu 165 tahun HKBP. Nanaing manumunumu 165 tahun HKBP dipatu pada konserut tu 165 tahun HKBP di 165 kota di seluruh Indonesia. Jala di daerah Bandung dan sekitarnya dipatupa di hari Selasa tanggal 10 Februari 2026. Inganan di Haris Convention Hall Bandung. Jala waktu masuk pukul 10.30 WIB. Harga tiket sebagai berikut. Nomor sada kategori hula-hula harga tiket 4.650.000. Nomor 2 kategori tulang rorobot 2.650.000. Nomor 3 bona tulang harga tiket 1.650.000. Nomor 4 kategori boru 865.000. Nomor 5 kategori bere 665.000. Nomor 6 kategori ibebere 465.000. Nomor 7 kategori suhut 265.000.
Nomor 8 kategori dongan sahuta 165.000. Tiket dapat dipesan melalui full timer atau tiketsaja.com dan menginformasikan kepada full timer. Nomor sia perubahan jadwal sermon PHD. Memukasian bulan Maret 2026 jadwal sermon parhalado, sermon guru sekolah minggu, dohot sebagian PHD kategorial mengalami penyesuaian dan perubahan, yaitu sermon parhalado menjadi hari Jumat pukul 17 WIB. Yang kedua, sermon guru sekolah minggu menjadi hari Selasa masuk pukul 18 WIB. Yang ketiga, PHD Gracia menjadi koreksi Hamidah. PHD Gracia menjadi hari Selasa pukul 19 WIB. Maaf, saya koreksi lagi. PHD Gracia menjadi hari Selasa pukul 17 WIB Manang jam 5 sore. PHD Ama Eksodi hari Selasa pukul 19 WIB. Nomor 10 Padidio Nabadia di hari Minggu 1 Maret 2026 patupaon nihuriata do Padidio Nabadia tu keluarga Amsal Panjaitan Inang Boru Pardede Wek 10 Sada. Pastoral hari Sabtu 28 Februari 2026 masuk pukul 10 WIB. Songido tik-tikta di apala mingguon saya tuhata masuk hita. Horas.
Marede mahita sian bukwede nomor 520 sada ayat sada dohot udutna uhut ma tapasahat pilihan sada A dohot sada B. Bartangnya kita. Tamasi tutu dohami Tuhan, madok puji-pujian. Nang songoni hamalationi rohanami, marhite na huedeo kami dengan dibasam. Na manugunogu ngolunami, tol hasami di bagasan tikyon, dinalaho marsaur dohotar lumobi tu mangihon hatam satokin. Atau ngali Tuhan hupa hohom hami marohanami, jalahoma nama makulingi hami. Di bagasan Yesus Kristus, martanghia kami tu adupanmu. Amen. Salom dihita saluhutna. Hatani debata
di mingguta sadarion, ima minggu estomihi, sayhoma gabe partano batuan diau, ima tersurat di Evangelium Lukas sia ayat 20 walu, sahat tu ayat 30 onom. Songonon ma didok disi hatana, tapayutihu di bagasan rohata. Marsangap Tuhan Yesus didolok. Arga waluari dung salpu hata odeng, ditogihon masih Petrus, si Johannes, doho si Jakobus nakop tu dolok martangiang. Jadi ujuna martangiang ibana, mibbar marupa ni bohina, jala marilang-linang ma parabitonna. Makatai ma dua halak dohot ibana, ima si Musa doho si Elia. Marhasang hapot do nasida idaon, akan nahumatahon ujung nilakana si pasidungon na di Jerusalem. Tarpodom do anggo si Petrus dohot akadongan na, ala dungdungo nasida gabe di ida mahasangapon nai, nang halak na duay jongjong di lambung na. Jala martai sirang nasida sian ibana, ni nasi Petrus ma madok Jesus. O guru, denggan nai dison, hupa uli hami ma sopo-sopo tolu. Sada diho, sada di si Musa, sada di si Elia. Swadong diboto nanidok na. Madok songoni dope ibana Roma obun sada mangalinggomi nasida, gabi hatahutan ma nasida laubongo tu bagasan obuni. Jadi makuling ma sada suara sian obuni madok, odo anakku na tarpilii, tangihon hamuma ibana. Jadi dung makuling suarai, sasada Yesus nama dapok nasida disi. Laos mauhom do nasida, dang dipabotohon nanida nasidai tu agia ise, anggo diaka arii. Ima sahana. Dihita na hinahulongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Di sadatiki dibuan bapana masahalak anak na nametmet tu sadadolok jala mulanay nasida ditiki manakohi doloki semangat dope yanakon nay. Mardalani nasida jala maus madisukuni anak nay tu bapak nay ganup di ida ada sesuatu yang ingin dia ketahui, keingin tahuannya. Dungi rak mekel manasida na dua molo pas adung mana erget manang lalu lucu idaw nasida. Alai dung lam leleng ala dalanipe ngamacay tung menanjak tu gijang. Mulai ma anak nai ngos-ngosan lojay bana. Sipata ditong hadalan soma ibana. Sipata loja ibana. Jalan nga mulai bebana mengelu anak nai. Uhuk madidok tu bapa nai. Ay marhua do hita bapa. Tugi jangan. Atau nga loja au turun mahita bapa. Aloja hiya nau. Dang marna sidung, dang marna nako tugi jang. Alay mekel suping ma bapa nai marnida iya nakon nai uhuk madidok. Beta mak tokin nai sahak mahita tugi jangan nina bapak nai ma laho paposon rohani iya nakon nai dang sadia leleng ya pendek cerita sahak manasida tu puncak ni dolok jala hohoma iya nakon nai uhuk malongang rohana marnida hinauli nadong naditoru nang dihumaliang nai. Disima di bereng ibana adong ma sawah manang eme nama cebagak. Ditata ibana ma disi. Dido ibana ma ternyata mantap hian do HP bapa di dolokonina. Tuani mahita lakok tugijang sahat tugijang. Di daibana masunge nagajang segijang tutoru. Di bereng ibana maseto di tutoru mace uli maidaw.
adong suas-suanan dibereng ibana segijang manata ibana tutoru macai ulido rupani pengalaman manang parnidaan ni iya nakon na marnidanakani. Nalo jahian ibana gabe ang terasa behalo jaun na. Mekel ibana sonang ibana. At juga di mulodong disi handphone sinuaingon nga merselfie be iya nakon nay disi. Ima. Amang inang nahinahulungan di bagasan tuhata Jesus Kristus. Atong ahado na si putih hota siyan pengalaman tidak ada anak kani. Ya, maul siya tupikirata carita nakani ahado na si dohonon na. Songoni datong jojotan pardalanan ni ngoluta laho madalani ngoluon. Ay sipata malo tapikir itadalani ngoluon, sipata ulo do tabulus akahasusaan. Sipata tarsongon dalan nanay na dinakohi danak nakani, ulo do sipata parjolo semangat hita madalani. Alay ditong ngadalan, lam godang akasitaonon, lam godang akaparukilong si bulusota, jalagok akarintangan di ngoluta, olodo semangat nakani gabi parungutunguton jala olodo madate olodo gabi dang sanggup be manakohi dolog nanay si tujuan na alani gabi ditadiko may mula mak ngaloja beaw kita pe songoni si pata au ngabe ngasai be ola niam matuhan toe ma unang be lojado hape namangi hutoko ninna rohata. Dihita na po di bagasan kuhan itu hata Jesus Kristus. Turpuk di bagasan tikion. Dito giho Jesus do si Sianna. Ima si Petrus si Johannes doho si Jakobus. Nakok tu sadadolog laho martangiang. Di tempat yang tersembunyi nasida laho martangiang. Artina say disangaho Jesus do tikina laho martangiyang tu debata amai dito gihon. Nangita pe si patasian partod diot tay dito gihon Tuhan ido hita asaro hita tu ibana. Martangiyak ko. Badalani pardalanan di ngoluon. Asa unang loja ho ni na Tuhani. Martangiyang Diyos atokin. Jesus sadiri pe martangiyang do ibana. Lama hita aga sisiana. Mulota parwahon amang inam diragam ni kesibukan toropan jol masinuaingon jo tandora dang pola di rohaho be tikina laho martangiang pasahaton ngoluna tu debata manang adong dora deba halak na martangiang dipikiri rohana ima jalan terakhir ala dang didapoti bana nasinita ni rohana. Ya tangiangi dipakai ibana mai songon jalan terakhir. Dung pesongon na mentok ibana buntu pikiranna dihilala baru pe ibana martangiang. Anggo ditiki lancar-lancar dobe sude akka ulaonna ya pola di rohahon idang di paruan ibana laho martangiang. Apalagi masukses usahana. Sukses ianakonna. Jadi sungguh-sungguh lama ceriko do itu hita na pinatupan ni Jesus diturpukon unang songon sada carita musengan. Adong masada carita musengan ya. Adong ma proyek di saha tuling tingkat 5 nanay si patu paun di sada gedung di Hatihai. Jala adong madisi mandur songon pemimpin di Nasida. Di Hatihai manduron nako ibana tu gedung na patuluhon na di Paulinay. HP ala adong do natinggal di Toru naneng buaton na ya di gora ibana ma anggota nai na di Toru asa pataruhon na tugijang tulan tetul dang dibege ala ribu do situasi masa pembangunan ni. Adong na manokok labang, adong na patupahon simin, adong na mambola batu, ya adong na sudah may ribu, adong na menggergaji. Dang dibegebe, digora ibana. Akhirna dipakai bana mah sadadalan
asa boy ibana mengerti na ditori asa ditaruhot tu lantai tulu. Disapaton mahepeng logam tolu tuna ditorui. Hona matu pamatang na. Hona tu pamatang na alai dibering ibana ma tolu uang logam yang dibering ibana tu gijang. Ape hona daging na pamatang na. Hepeng na disapatoni pitori saku ibana ma tu saku na na madabu dorai hepeng na digijangan ina ibana. Dang peduli. Tong dang diatusi akhirnya dibuat mandurima betuna geleng tolu dungi didanggurhon matu toru hona mauluna pakin naga pak sali tolu hona tori bereng matu gijang dung di bereng tu gijang baru mah diboto ibana mah ahado maksud na mandanggur batui tu ibana maka tai mah ibana si peruhonon na ubay nasa dipasahat tu lantai tulu tu manduri. Amangin ang songonido si pata ngoluta songon tukang proyek nakani. Moloro silas ni roha di danggurhon tuhita berkat na dilew Tuhani. Olo si pata hita dang manatap tu gijang isi do na mangaleani. Adang pola martangyang. Atoy masih Tuhani do itoy ma. Lagian ay mangido sa lilingon martangyang tutuhani so pola ditangihon ay sinaw doon alani usakuy ma. Alay dung Roma nahatsiti dung Roma parukiloni baru maditatap ibana tu gijang martangyang maibana mangido pangurupion nasian Tuhani dibereng ibana ma manatap ibana tutuhani. Naneng dohonon disi atik dile Tuhani pelas ni roha. Atik pedilen Tuhani dihita sada parukilo manang si tauno natadupi di pardalanan ni ngoluta neng paingot tuhita manatap mahita tu gijang. Idu na nidok na sayho magabe partano batuan diau. Esto mihi. Dalam situasi apapun las ni roha na pinasaha ni Tuhani tuhita arsa ni roha nanay si dalanata manatap matuhita ala ibana do partano batuan gunung batuku yo ka gunung batu naso ulo meret ibana lau mamereng namasa di pardalanan ni ngoluta sialani ibu hape si bukta nai mataingot lahu martangiyang situasi ahapi ala dina martangyangi hita disima hita pasahaton nasa nadong na dirohatai itu Tuhan. Tapi yang manakannya manginang dina martangyangi Tuhan Yesus mibbar mah rupani bohina. Itu kan? Rupa wajahnya berubah. Jala marlinang-linang do para bitonna. Tarida madisi. On somaldo didok peristiwa transfigurasi. Ay hita pe si patay na dangholan Tuhan Yesus na berubah bolo martangyang. Hita pe molo martangyang. Adong do perubahan tahilala. Dang ita he? Ditikin na so martangyak kita. Ulo do si pata ponjot na dirohat taon. Ayolor si pata ela-ela ni si bolisi manggugay roha ng pikirata. Ayolor si pata ya mudah terpengaruh hita. Gabe buntu pikirata. Alay dung martanya kita pasahato diri tutuhani adi dalalamu namang ina. Lubang pakilala ata. Nampe dangadang dope tujuan titik terakhir tatemui. Ale lubang pakilala ata ada perubahan di hita na lemasya kita lesuhia kita na soadong bepakirimo di hita sangon Tuhan Yesus nakani ditiki martangi yang berubah pakaiannya ya nang songoni bohida pe berubah hita pe makilala do molo serius hita martangi yang oleh si patah keluar air mata martangi kita pasahati ale ko serius datong ayo si patah martangi yang ale rohana mengambang tunasing.
Alai memang berpusat hita martangi yang tutuhani, hadiriota dungsai hita martangi yang ada perubahan. Na lemas, na lesu, dan hadong pipakirimon, lubang, jala margogo hita. Dan hita yang manginang, iya, ada perubahan. Sungguh duduk. Jadi beda do halak, na di pasomal-somal martangiang, dohot halak na so pasomal-somal martangiang. Halak na pasomal-somal martangiang, bagaimanapun perjalanan hidupnya, songon dia pe perjalanan ningoluna, songon ia nakon nakanina badalani doloki, dang oleh bana maheu, dang oleh bana putus asa. Terus dijugulhon martangiang. Akhirna adong maperubahan. Lubang pakilalaan na, jala jupang ma tujuan di perdalan ninguluna nang pe adong dope proses-proses nanay si ulahonon na di perdalanan ninguluna. Alania manginang diarahon hita Jesus di bagasan tikion. Toktong mahita martangiang. Ido dalan di hita. Lau madalan ningulu nasa tokinon. Kita nggak tahu apa yang terjadi di tahun 2026 ini. Adong nama boto manginang dan adong kan. Alah ini sigok-sigok martangiang. Ido alakta. Atau lemak. Agurang hepekku. Boleh marsai tahun non lah. Tu luar negeri. Boy doi sehat doi. Belum tentu. Atau lemak. Nggak marah gabian nau. Tole mga marah sangapo no. Belum tentu. Alay. Songon edetai. Nang hira-hira mogap. Dibayan si tahun ni. Si tahun ni. Rodo ibana marsinggang. Tua dopan ni. Tuhan ni. Puasa mogap. Badala ni nguluan mogap ibana. Alang mamarhosa alang madang. Alani i. Roma hita martangiang. Tutuhani. Songon Jesus na mangajari hita martangiang. Di hita na pungu di bagasan wanito hata Jesus Kristus. Jesus sadiri penakani. Rupa ni bohina. Mibar ma rupa ni bohina. Jala marlinang-linang. Pahean na. Parabiton na. Molo sebelum na. Ya. Di bereng akasisiani. Jesus si songon guru ibana. Songon panurirang ibana, dohok Mesias ibana, diida kasisiani, alay diuji di doloki, di papatar jala di bereng sisian nai, hasangapon ni Jesus, ima marhite, namibbar bohina. Dadahulani, di pataridaho dotong tua kasisian nai, natongon rak makatai, Tuhan Yesus do si Musa do si Elia. Jala topik ni minggu tasadar yope, dihatai dihita imataringut ya hasangapon ni Jesus di padaridahon. Yo kan? Halak torok na asing pe madok Jesus si jol mabiasa doi. Ay panurirang doi. Hape dung dibering disaksio si sian nai ise de bana. Marhasangapon doi bana. Marhamuliaon. Edang sarupa Jesus doho si Musa. Dan sarupa Jesus doho si Elia. Naneng pataridahon bahwa Tuhan Yesus itu bukan manusia biasa. Marhamuliaw do ibana, marhasangapon do ibana. Naneng dohon. Natape anon ya satokin nai tarayahon panaonon ni Tuhan Yesus dihau pinarsilangi. Martudu-tudu mai nanaing adopan ni Yesus di Jerusalem tuari berikutna. Nang menderita ibana, alay marhasangapon do ibana, marhite hasangapon doho si taono ni Jesus, berdampingan doi di hajong-jongan na, nang pemenderita. Nos gabi sungguh-sungguh manang tuhita manginang, ala sudedo halak naing di pasu-pasu di nguluna, alay dang sude dope na siap manuhuk tanggung jawab ala ni silang ni Kristus. Lo kan? Menderita di Yesus alay ujung na marhasangapon do ibana. Nangita pe. Ada banyak orang naing majalo haluaw ni, naing majalo keselamatan, naing majalo silas ni roha, dangolo ibana, laho manuhuk tanggung jawab do silang ni Kristus. Au buy manian tordiuseho mapasu-pasui segijang sopola mamulus proses na dog-dog. Unang madai sisianau inarohata. Au boy maniang tor jalo-jalo tangyangi dialusi debata sopola hupaima.
Sopola menderita joau inarohatta. Alai marhite peristiwa transfigurasi ni Yesus diturpukon di pabotoho tuhita pabua dalan tuhasangaponi dang terlepasi sian si taonon na ikon boluson ni Yesus sada contoh do itu hita ikurade do hita manuhuk silang alani ulaon hasitongan nasian Tuhan. Lapatan nahita pe asa unang adong na mura-mura berkecil hati mardadi madele molotongon ngolutai molotongon tadupi akka proses gok tantangan nanaing sidalanata unang madele manginang dihita na pungu di bagasan guari tuhata Yesus Kristus selanjutnya dung diida si Petrus hasangapon ni Yesus rap dohot dua halak na kanina jongjong di lambung ni Yesus ima si Musa dohot si Elia pola didok si Petrus secara spontan ala ni longang ni iba na mamereng na masay hinadenggan ni namasa di hatihai didok si Petrus oh guru denggan nai majita di son upauli hami masopo-sopo tuluda ninda si Petrus. Sada madiho, sada si Musa, sada matu si Elia. Do masuk ni nanaing dohono tuhi taon. Hata ni si Petrus. Maksud na si Petrus maringanan di si manasida na tulu asaboy paiday don sisiani namasay. Hinauli unang madais tunasida kaparukiloni inarohani si Petrus saka ni si Petrus unang masaut penderitaan ni songgop tu Yesus isom mahita baga dari son inaibana da jojo tamang inang hita sama si Petruson uju terkabul pangiduatta manang tangyatta uju sonang rohatta marminggu uju nyaman manang dame pakilalaata pangiduat tamanian unang bemorot siani. Unang madais penderitaani di som maturus lasni rohaum maturus songgop tuau nina rohata. Kita ingin berhenti di situ saja. Atau cukup tinggal di situ saja di tengah-tengah kehidupan yang tidak penuh ada tantangan. Songonom mandian turusau unang besonggok paru kilon diau nina rohatta. Alai hapursiaun manang pengalaman ni rohattai iko dosa hati tanah mangulahon uhut mambuan sinondang ni Kristusi tu portibion nang pedok-dok tataon si taononi. Yakobus 2:17 mengatakan jika iman itu tidak disertai perbuatan maka iman itu adalah mati. Ido haporsiaw ni ido. Danong di portibio nang solang torus. Molo nang solang torus di dia doi. Di banua gijang surgo. Molo na di portibio do. Ya portibi na mangilason. Ikon ado patta doi. Las ni roha. Dohot arsa ni roha. Alay madok songo di do si Petrus pito Roma obun mangaligomi nasida. Dungi makuling masada suara madok anak kania manginang. Odo anakku na tarpilii tangihon hamuma ibana di sosoy dotong tuhita asanian pauli ma rohatai tangi di suara ni tuhatai tong manakani didok martangiang ada banyak suara yang kita dengarkan di dunia ini yang manginang suara-suara yang bisa mengaliluhon aporsyota ya suara-suara nabuy manaluhon maggalehon mabay kita gale hapor siyotay. Suara-suara bisik-bisik ulo gabegangku hapor siyotay. Suara siyan media sosial, suara siyan dongatta, suara siyan inatta, suara siyan amatta, suara na siya dia petahoy. Dongatta sa diri, sa daryon, utangi mahita di suara ni Tuhan ni ima parjululului.
Ada banyak pendapat-pendapat di sekeliling kita, suara-suara yang bisa mangaliluhon haporsiota sadarion di paingot. Odo anakku na tarpilih. Tangihon ma suarana. Diajari hita. Cumulong ulut taon. Mamuka ulaon. Manangihon suarana. Memang nga dipuka be di taunon ima renungan harian marhite hata ni debata di YouTube. Adong do dihita na tumangaw ni amanginang tiap pagi. Muliate mak tutuhani, molo tatangihoni. Ima suara ni Tuhani. Dang na suara ni padita manang bibel proy. Alay suara ni Tuhani doy na marsaringar. Asanian marhite parjolo hita manangihon hata ni debata suarai mamulus di bagasan sadari perpusat hita di hatani debata. Unang mamulus sabing inang. Atau oleh mga biasa be hutangiyo ni. Mahuwa mapala hutangiyo ni. Iya. Mungkin diganhuwe pengnya di-share doy kan. Iya. Naneng parjulo neng dohonota. Berpusatlah kepada suara Tuhan yang pertama sekali. Dinamamu kaulota di bagasan sadari. Tangihon mahatana. Tangihon berarti bukan hanya mendengar, mangulahon dotong dohot pataridahoni di dia pehita maringanan. Itu bahit bartua ma na tumangihon hata ni debata jala naumpeopsa molohola nama nangihon do. Bui do magoy alay mameo berarti mamegang memendam dohot dotongi mangulahon suarai ima suara ni Tuhani di bagasan ngoluta. Jadi gajang nari dope marsugo nga mulai di bagasa sa taonon parjolo may tapuka manginang. Hata ni debata. Atik piadong dihita almanak. Manang atik piadong dihita mendekat pajonok. Alay sarupa doy. Boy dotong siyan ni. Boy dotong siyan YouTube. Boy dotong. Ada banyak ayat-ayat hata ni debata na mendukung ya bertumbuhnya rohani kita. Naparpudi mamanghinang naneng dohonon turpukta di bagasan tikion. Asamanian marhite turpukta di bagasan tikion neng dohonon tuhita. Bahwa memang hidup kita ini yang kita jalani penuh banyak tantangan penderitaan. Diajari hita di bagasan tikion. Minggu estobi bereng mahasangapon ni debata. Tusi mahita mga lualu. Tangihon hatana. Cumolo mahita marparsaoran tutuhani. Jala pataridahon mahatai. Hata ni debata nang tatangihoni. Di pardalanan ni nguluta si ganupari. Atik pedang taida rupa ni bohini debata. Mibbar di bagasan tikion. Alay ganup taparohahon, jala taulahon hatanay. Sa sitong na manginang, na pasti doho dohita mamereng hasangapon ni debata. Molo taulahon, lomo ni roha ni debata. Tusi mahita mga lualu, jala ima tapakke debata nagape partano batuan dihita. Amen, martangnya kita. Muliate matuhan debata Jehovah na mamakulingi hami di bagasan tikion. Marhite hatam disosoyho hami alay Tuhan asan yan di namadalani ngulu namion. Gok dua alay Tuhan akan amasa las ni roha arsa ni roha hahipason dohot parsahiton. Naneng dohono tuhami asanian huida hasangapon mi Tuhan marhite na martangiak kami rohami tu adupan. Songoko Tuhan na manugihon sisiami tu atas doluk laho martangiak. Naing manian hami pe ikon rap mahami mangido tuho martangiang. Asanian marhite na martangyangi tarida mali Tuhan perubahan di hami na maheu haporsyon nami gabi semangat hami. Nasuadong pakirimon nami
Gabelas rohanami adong pakirumon nami Tuho. Songoko ale Tuhan na mengalami transfigurasi. Di namartangiang mibar mabohimi Tuhan. Jala marinang-linang para bitomu. Songonido tong hami. Di nama jalo hagugoon na siyakoy hami. Margogo mahami Tuhan. Adong transfigurasi di hami. Dang maheu behami lau madalani nguluon. Ala bartangyang ido ala di hami Tuhan. Dinalaho mga lualuhon sude na masa di pardalanan ning ngulu nami. Tuhan di batama nami urupi hami. Ala galedo hami Tuhan. Ala godang do tantangan o hadupi hami. Alay di bagasan tikyon dile kodo pos ni roha di hami. Marhasa ngapo doho Tuhan di bagasan ngulu nami. Ala hodo pangusadeat di hami. Di paingoto hami ale Tuhan. Marhite na martangi yang taruligogo naing matinan Tuhan. Ngulu namion, ngulu natangi di hatam. Di suarami. Unang holat tangi di suara ni Portibion. Ale tangi mahami jumolo sahali. Di nama muka mangalakahon si majojak nami di Ganupari. Parjolo hami Tuhan tangi di suarami jojomi. Jala mengarahkan rohanamion hola Tuho. Marhite ale Tuhan tarida ma. Ngulu namion, ngulu na boy mangulahon lomo ni roham. Tada hola na manangihon. Ali doho dotong mangulahoni. Ido Tuhan na neng dohonon mo di minggu estomihi di bagasan tikion. Ho partano batuan di hami. Gunung batu pertolongan di hami. Alani iyalay Tuhan. Manangahapi na hujalo hami. Pasu-pasumi di bagasan ngulu nami. Ikokodo parjolo hilala hami. Pabuah hodo na mga lehoni sudi di bagasan ngulu nami. Nang di bagasan sa minggu pele Tuhan. Nung nga maragam ulaw na ulahami. Paso-paso may Tuhan. Jala tuari marsogot. Ulahonon nami mamusengan, mangula-ulon nami. Upasat kami matuho Tuhan. Jala jumolo maho. Jong-jong di adupan nami, mangula-ulon nami. Na di bagasan parsahiton Tuhan. Napea gale di rumah sakit. Napea gale di bagas na Tuhan. Pandaw ni bolon maho di nasida. Laho mamereng, mambolokon sahit siyan pamatang nasida. Nangakayanakon pele Tuhan. Na pinalumehon bi Tuhami ganup di dia penasida. Di jolo nami na daw siya kami toktong ramoti. Lehon silas ni roha. Pasu-pasu na nila ni tangan do pikiran nasida. Atong postorohan nami Tuhan. Adong do partano batuan di hami. Imaho pangalualuan di hami. Upasat kami diri nami Tuho. Mga saun anak mo Tuhan Jesus Kristus martangia kami todopanmu. Amen. Tapuji matuhatta barhite na pasahaton piliata hitat tujulo. Uhut maredde. Sun
pasaha mapeliata tu debata martang yang hita. Ale debata amanami nadi banua gijang, wado haroroa di saluhut sineleho nadinggan, dohot nasa uli basa nama uli utus. Upasatami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolong. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparasia kami pilihanon. Patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon mi tuhami. Asalam girgir hami baduk moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di badua gijang, say pinarpadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut maloma di roham di badua tongon songon na di badua gijang, lehor matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasarhon madamena tutut ditabe. Amin. Tuhan berkati. Salam.